I bas toto kuendesken geluhku, O Tuhan si njayan kegeluhen, begiken min pingko-pingkoku, Tuhan. Latih berat baban kegeluhenku. Ku bas tanNdu kuendesken geluhku, kuampeken mo kerina susahku. Jaga kawali aku, o Tuhanku. Laulah labu i bas dosa aku. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita kerina ringan bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas Rema GBKP, tanggal 17 Mei 2026. Kekelengen Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si dem keleng ate. Bapa, wari enda aloken kami ka kataNdu. Ajari kami ngangkai sura-suraNdu e arah kataNdu si badia. Demi kami alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngangkaisa. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Masmur pasal 88 ayat si peteluken. Bagenda Kata Dibata. Begiken min pertotonku, dengkehken min pingko-pingkongku. Begiken min pertotonku, dengkehken min pingko-pingkongku. Kekelengen Tuhan, sada bagin si menarik kal i bas perdalanen geluh pemasmur. Maka i bas bagin pasal 88 enda, alu judul perikop, Erlebuh Mindo Penampat. Adi sioge kari manjar-anjar, ngunaken ayat si pemena seh ku pendungina Masmur 88 enda. Tuhu-tuhu teridah situasi kegeluhen pemasmur si iturikenna. Betul-betul ia i bas situasi si dem alu kinilatihen, kekoten, perbeben si mberat. Lanai ia ngasup ngalakensa kerinana. Enggo ertindih-tindih kiniseran si inanamina. E maka iungkapkenna me kerna kerina kiniseranna i bas Masmur 88 enda. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken kari manjar-anjar, i sada sisi teridah pemasmur curhat man Tuhan. I sisi si deban, siidah ka pemasmur seakan-akan ia protes man Tuhan. Teridah ka bas dampar si deban, pemasmur sangana mindo man Tuhan. Idah ka bas sisi si deban, tempa-tempa ia sangana merawa man Tuhan. Kekelengen Tuhan, enda me gambaren diri pemasmur rikut ras situasi si ialakenna. Maka arah kai si iturikenna, perbeben si ialakenna, pergumulen si ialakenna, perasanna pe enggo bercampur aduk. Ntahna Maun-maun lanai bo kerisa, lanai bo angkaina. Uga maka si enda kerina bage jadi. Tapi sada hal si menarik idah kami, karakter pemasmur. Ope lenga ia nehken pingko-pingkona man Tuhan, ikataken bas ayat 2, "O Tuhan, Dibata si engkelini aku, gedang-gedang wari aku erlebuh man baNdu," nina. Tetap ia ngakuken maka Dibata kap si engkelini ia gedang-gedang wari kegeluhenna. Jenari turikenna erbage-bage perbebenna, kiniseranna, seh kari ku bas ayat 14. Ngerana ia kerna doni kalak mate. Tempa-tempa ia meminta pertanggungjawaben Tuhan, menuntut Tuhan erkiteken pertotonna sedekah enda igejapkenna seakan-akan la ialoi Tuhan. Kai maka Tuhan sinik saja, padahal lalap ngaku erlebuh. Bagem si inanami pemasmur. Tapi si menarik si peduaken, ayat 14 nina, "O Tuhan, man baNdu saja aku erlebuh mindo penampat." La lit si deban, man baNdu saja. Endam si kataken pemasmur, man Dibata saja ngenca ia erlebuh. Kekelengen Tuhan, sada kesimpulen sederhana si menarik akap kami si jadi perenungenta. Kita pe selaku anak-anak Dibata bas ndalani wari-wari kegeluhenta, lit nge paksa-paksana kita ngenanami perbeben si merat. Lit paksa-paksana tempa-tempa enggo ertindih-tindih kiniseran. Lanai kita beluh ngampar ukurta pe. Seh maka megati kal kita lupa Tuhan. Megati kita lanai mindo penampat man Dibata, tapi mindo penampat man dibata-dibata si deban ntah pe man doni enda. Sada persinget man banta arah pemasmur. Kai pe perbeben si ialaken kita, tetaplah erlebuh man Dibata. Sebab Ia ngenca si ngasup engkelini kita. Ia me Dibata si erkuasa dingen erdolat. Dibata si tuhu-tuhu, si jadi temanta. Ola pindo penampat man ise pe, sekatan Dibata ngenca. E maka, kai pe si ialaken kita, erlebuhlah man baNa. Pesehlah man baNa. Ola erbuni-buni. Ola kita merasa kita lemah, kita kote, adi kita ngendesken pingko-pingkota, nuriken perbebenta lang. E kin gambaren kegeluhenta manusia. Kita rentan dan kita rapuh. Bas kita ertoto pe maun-maun, lanai bo si gejap. Bas toto te kita, mungkin awalnya kita curhat. Lama-kelamaan mungkin banci kita protes man Tuhan bas pertotonta. Lit ka deba merawa man Tuhan bas pertotonna. Lit ka deba menuntut Tuhan. Lit ka deba sinik nimai penampat Dibata. Lit deba usur-usurna saja. Usur-usurna saja erlebuh man Tuhan. Bagi pemasmur, tep-tep erpagi-pagi Tuhan, kusehken pertotonku nina. Usur-usurna saja, sebab tek ia, i bas paksa si payo, ialoi Tuhan pertotonna, sebab Dibata si engkelini ia. Bagelah si suanken bas pusuhta. Mungkin paksa genduari enda jadi tanda tanya besar kita, nungkun kita, latih siakap kerna situasi geluhta. Tetaplah setia. Sehken pingko-pingko man Tuhan. Dibata si engkelini kita, njabap pagi kerina pingko-pingkota alu carana si luar biasa, mejuah-juah dingen malem pagi ateta ibahanna. Amin. Mari ras kita ertoto. Kekelengen Tuhan, ertoto kita secara pribadi, maba pingko-pingkota kerina man Tuhan i bas paksa genduari enda. Bapa kami si ni Surga, melala kal pingko-pingko kerina anak-anakNdu. Melala kal nge situasi kegeluhen anakNdu si mungkin erbansa campur aduk perasaanna genduari enda latih kote. Bapa, tetap pegegehi kerina kami, anak-anakNdu, i bas ndalani geluh kami babo doni si dem perbeben enda. Tetap pengasup kami nggeluh setia, erlebuh man baNdu, sebab Kam kap ngenca Dibata si ngkelini kami, gedang-gedang wari kegeluhen kami. Bereken man kami gegehNdu, gelahna ola kami ndabuh ku bas dosa doni enda. Tapi tengah-tengah perbeben kami pe, tetap kami ngasup nggeluh bagi sura-sura Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami geluh kami ku bas tan keleng ateNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, selamat beraktivitas, selamat bersaksi tengah-tengah kegeluhenta i bas wari enda. Tuhan Yesus memberkati.